singsi. Zana ko cidal, sanay ko sasalen ako anini. Itiya ho ira koya citononay midipotay to ka'ayan a kawas. Tatosa ko wawa ningra. Ci Folas ko ngangan no fa'inayan. Ci Cidal ko ngangan no fafahiyan. Malacidal kiso han ningra koya fa'inayan a wawa ningra. Ci Folas kiso, Cidal ko fafahiyan. Malafolas kiso han ningra a palimo'ot. Macacorok kamo to romi'ad ato dadaya, pa'edil to hekal han ningra. Nika orira, kalaliyan matoka malisalama, sowal han mananam caay to katayal koya fa'inayan a wawa ci Folas. Sowal han caayay to pitengil to sowal noya kawas. Tatiih to ko faloco', maketer to koya pidipotay to kakarayan a kawas. Saka pafeli han to ningra ci Cidal to todong dadaaden ni Folas. Nika maraod to ko dadaya, awaay to ko 'edil no Folas to dadaya, sato eman sato ko dadayadaya. Roma to a romi'ad, kafahalan sa ira minokay ci Folas. Sadatosa sato masadak ko cidal to romi'ad. Caay to pakapikol ko tamdaw to nika pa'edil no romi'ad. Nengneng han ko kilakilaan, maemin to mafa'i. O ngengoc sa comili sato, o maamaan ko fao, o 'adopen, o maefaray a 'ayam, maemin to ko mapatay. O nanom. Aray singsi.